Bapak Uti yang punya tontonnya. Dalam gambar kenangan ibu buat kamu. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Golok Merah Berkepala Naga. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Golok Merah Berkepala Naga. Selamat menyaksikan. Iya, si Arjun sebutannya. Preman Simpang 4, nih orangnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Bukan gede ambek. Kenapa lo? Gua bilang gede ambek ketawa lo. Nih dia nih. Apa lu ngeliatin gua lo? Siapa yang lo namanya, Dok? Hah? Siapa dia namanya? Ini. Iya. Kepala kuli dia mah. Oh, dia kepala kuli. Iya. Kepala kuli mana dia? Hah? Kepala kuli mana? Gudang kosong. Gudang kosong. Iya. Siapa yang ngejagain gudang kosong? Jangan ngeliatin aja lo. Emang. Gua keluar pelatat, plotot ngeliatin gua lo. Iya. Emang lu kira gua pacar lo? Emang. Gua omel mah diem aja lo. Gua gamparin pindah agama. Waduh. Merokok, gua ditawarin kagak apa kagak lu. Waduh, waduh. Emang nih jagoan. Gak tau gua jagoan lu. Bener. Gua masukin dulu kalau gua, Dok. Iya. Waduh. Waduh, berbahaya itu. Berbahaya ini, Dok. Iya. Gua lupa, Dok. Kenapa lupa? Golok gua kalau belum gua sebut namanya, oh? Dia kagak bakal mau masuk, Dok. Oh, begitu ya. Punya namanya golok gua. Siapa namanya? Lu pengen tahu golok gua namanya siapa? Iya. Si Jablay. Aduh, besanan mah dia. Dia mah dongdot dia mah. Iya benar. Gua masukin dulu, Dok. Iya, masukin dah. Jablay masuk ya. Waduh, benar mesti disebut dulu namanya. Lah, udah gua sebut dulu. Pusing kepala gua malam ini, Dok. Lah, jagoan pusing. Lah pusing jago juga. Lah, emang pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua. Waduh, emang punya calon mertua? Punya gua calon mertua orang Jawa. Waduh, tukang bakso kali ya? Pala tukang bakso suka namanya. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua. Lah, ngomongnya ngomong apa? Ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Nyong ora sudi punya mertua preman. Wani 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 wani. Apanya sing mendem? Oh, barangnya kali kependem. Si Jablay. Iya, ini ya. Ingatan si Arjun, belum samper pandekawan mukir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandekawan. Limpat baru keluar. Apa? Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumbang di tengah muara. Berangkat ke sarang tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot. Ngeliatin gua loh. Wah, awak. Gua kepret nyampe ke Selembaran. Maceplek asli preman pasar. Preman pasar. Preman. Tidur di pasar. Tidur di pasar. Makan di pasar. Makan di pasar. Cari uang di pasar. Cari uang di pasar. Di rumah. Masa iya mentang-mentang gua preman pasar. Makan di pasar, cari uang di pasar. Masa di pasar. Sekalian gitu. Jangan disampakin sama kol busuk gua. Mending kalau pisang goreng. Iya kalau pisang goreng mah. Kawan banyak kok. Banyak. Di Selembaran Gang Kilap. Gang Kilap. Gang Kilap kan? Gang Geluduk. Nah, kilap dulu baru geledek. Iya. Kalau nggak ada kilapnya geledek nggak ada. Kawan banyak. Banyak. Ada rekan dari Kalong Budak tuh, Mandor Doyok no. Bener. Aduh. Ada Pak Mandor Camat no. Bener. Oh, yang bakal pesta nanti di tanggal 5. Tanggal 5 ya. Tanggal 5. Iya. Tuh, orang bijaksana dok. Bener. Sama Bunda Cino. Asik. Bunda Cino. Iya kawan dok. Iya. Mandor Kinong. Tahu lo Mandor Kinong? Tahu. Oh, kawan dok. Iya. Sekolah aja bareng gua sama dia. Sama Mandor. Tuh, itu. Oh. Bosku. Oh. Wah. Iya. Yang punya kayu gede tuh. Kayu besar, Beo. Kayu besar. Kayu besar. Tuh, Mandor Kinong. Wah. Kawan dok. Iya. Bosku dari kayu besar. Mandor Kinong dari Selembaran Gang Geledek. Ucapin dok. Ucapin. Pemberian kawan kecil besarnya ucapin, kita harus bersyukur. Bener. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa bisyukurillah. Wa bisyukurillah. Wa nikmatillah. Wa nikmatillah. Kalau ada pemandor camat tambahin lagi lah. Iya, semua harus bersyukur itu. Bersyukur. Pujian doa bersyukur. Benar. Kalau ada pemandor camat tambahin lagi lah. Jangan lupa. Apa mandor camat kayaknya mau udah ngerokok dong. Ngerokok duit. Udah ngerokok dong. Iya, ngerokok duit. Au, HP-nya kali bunyi. Tuh. Ini orang matanya terbalik ini. Dok, dok, dok. Gua biar preman gak ngeri ngeliat orang begini dok. Matanya miring dok, terbalik. Atau ngeliatin gua si matanya ke sono. Udah manggil lagi dok. Manggil siapa itu? Lu kantongin dulu ah duit nanti selambang deramet sama dia. Orang mabok kali ini. Matanya miring ya? Samperin dok. Ih, samperin dah. Ay, gua ngeri juga nih, matanya miring dok. Orangnya mau kecil nih orang. Samperin dok. Orang matanya miring-miring gak bisa ngalaga gua dong. Gua suruh joget dengkul gua POT. Gua 5.000. Oh. Bang Wawan. Iya. YouTuber. Benar. Punya sewan. Iya. Samperin dok. Samperin. Yang tadi mah orang PA no miring matanya. Buat beli cilok. Cilok kok boleh gimana? Bewok temennya si Wawan. Ini mah bukan beli cilok lagi nih mah. Buat besok Senin. Bayar MBK bini gua dok. Bini gua nih barang sekarang udah tua nih PA nih dok. Iya lagi kecil nggak sekolah udah gede cucu beroyotan dia sekolah. Sekolah apa ya? Ah, sekolahnya ngelumbuk sih sama ibu-ibu. Iya tiap semen tiap tehel dudukin. Iya bukunya mah kecil dok. Iya kecil. Gurunya tapi dok cakep dok. Gurunya cakep. Waduh. Sempetan. Guru Senin lain. Waduh. Guru Selasa lain. Oh begitu. Guru Rebo lain. Emang bini gue yang PA. Buset dok. Iya. Kaki udah pada rengat. Duit asal Senin sama Rebo sama Selasa habis. Iya. Oh. Ponakan dong. Oh iya. Wira. Ustad. Kayak gini juga ponakan gua. Cuman guanya aja encingnya geblek. Iya, MPA. Iya, kata gua, "Cing, nonton lenong boleh." Boleh nonton lenong mau Ustad juga, asal jangan main koprok aja lu. Tak. Biar saya tong ya. Biar banyak rezeki. Buat beli bandang. Woi, ponakan Ustad. Wah, ponakan gua Ustad nih ngasih duit begini amat, Dok. Atau masa ngasih duit 4.500? Duit segitu juga. Atau ponakan, atau kalau mau goceng-goceng, kalau mau ceban-ceban, kalau mau 4.000, 4.000. Ay, 4.500. Oh, mandor sama. Oh. Tuh, mau goyang lah dengkul, otek sakit. Udah, jauh aja gitulah. Kasih, komando. Terus satu lagi tuh. Tuh. Mana? Tuh. Tesi. Mandor camat tuh. Yang buat tanggal 5 tuh. Iya. Tuh, kantongin dulu. Ini kantong gue belah sini bolong dong, kemarinnya hilang 400. Makasih Komandor Camat, Bunda Cinot, Mandor Kinung, Bang Wawan, ini orang PA tadi yang matanya miring. Cari 5.000, 5.000, gua ketrikin terus. Iya. Banyak kawan, banyak saudara, kita harus bersyukur. Adanya kawan rezeki dari kawan. Hah? Bener gak, Dok? Betul. Dari kawan rezeki. Kita lagi nganggur di rumah, kawan datang sampai rezeki namanya datang. Yang kuasa cuma hanya syariatnya. Betul. Oh. Makanya kita jangan lupa, walaupun geblek-geblek bismillah mah bisa. Iya. Iya. Benar. Yang namanya maceplek, preman tersebut namanya berkawan sama si Arjun. Dipimpin sama Mat Getir, Dok. Mat Getir. Kenal lu? Hah? Jawara. Oh. Siapa yang nggak kenal Mat Getir di pasar? Oh, iya. Ngeliat dia gelebat, orang udah pasti lari. Ketir. Ketir. Ini hari sebelum Mat Ceple berangkat, samper pandai kawan Mat Getir namanya. Tunggu pandai kawan si Arjun datang ke rumah. Mau air pendapat, gedor bumi lempar kepala bagaimana mestinya. Cukup sekedar buka langkah. Di hari tunggu pandai kawan si Arjun yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Lek, Ceplek, keluar lu, kawan lu. Oh, kawan dari Mat Ceplek. Iya. Kalau memang kawan dari Mat Ceplek, tunggu. Gua tungguin. Lek, gua. Putus kaki gua kagak gua pasuk apa kagak gua loncat bego. Ngapain lompat? Ngapain lompat? Pakai nanya lagi lu. Gua kira musuh kali. Masukin golek lu. Nih wayang kulit. Golok. Iya masukin lu. Apa itu golek apa? Golek. Golok bego. Lalu yang PA gua yang tolol. Sama temen aja pakai nyambut golok lu. Entut, kalau misal kata lu temen gua, kenapa begitu gua keluar lu jebret lu pukul? Itu penghormatan. Yang namanya temen oke, menurut Camat, menurut Inung, bosku, Mang Wawan, teman. Teman, sini lo, rumah gua ditempatin. Iya dah. Nyalak tiap malam nih ngusukin pala gua mulu 2 raka lu. Lu 2 raka PA. Lu. Ayo cucu gua udah 6 PA. Baru cucu 6 doang aja juga lu. Nah, kalau cucu 6 udah terlagi udah punya cicit gua. Aduh, gua lagi nyari napas gua. Napas lu kemana? Ah, gua kelayapan napas gua kemana kan? Nggak dicariin. Kata gua gak jangan suka banyakan ngisap. Ngisap apa? Toyon-toyon nih besok nih. Banyakan ngisap sih lu. Ngisap apa? Balon. Balon. Balonnya apa lu? Balon yang palpul. Banyakan ngisap sih lu. Lu kebanyakan ngerokok lu. Wajar laki mau ngerokok. Iya emang gua bukan lelaki. Ah, iya ya. Ini ngomong-ngomong ada apa lu? Apaan? Kalau di mic, tuh. Pegel lu. Barang sekarang susah diajarnya nih anak nih. Apaan susah diajarinnya lu? Pacarnya mah terganti aja. Lah gua anak muda mau gua gak ganti pacar ya mau apa kayak. Anak muda sih anak muda. Boleh pacaran yang pacar yang bener. Lah pacar gua bener, kagak bener apanya lu PA? Kawin. Yang bibirnya retak dikawin. Gimana lu orang bibirnya retak lu? Lah itu. Gua mau nanya, kamu masih bener lo sama bini lu yang bibirnya retak? Lah masih. Mana ngambil yayasannya? Apaan bawa yayasan lu? Bini lu? Bini gua apa bini lu yang ngambil yayasan? Sama. Ini bini lu masih bener? Lah masih. Yang ngomongin noh nih binatang. Apa? Lah bibirnya retak. Emang lu kok ketemu sama bini gua? Lah ketemu kemarin kan gua datang ke rumah lu. Gua nyamper lu. Oh iya kemarin. Lah lu nggak ada. Nggak ada, gua lagi mancing gua itu. Lah iya. Gua nanya, gua assalamualaikum. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Kata bini gua tuh. Lah iya orang bibirnya retak gak nyambung. Jelek amat bini gua ngomongnya. Ada amat Bang Nenek. Ini Pak, ngomong-ngomong saya pengen ketemu si Arjun. Ada si Arjun? Ada di belakang. Ngapain Pak di belakang? Ada lagi ngepatin bebek. Apa? Kalau kata orang bener, bini lu lagi ngempanin bebek. Lu nih, lu lagi ngempanin bebek di belakang. Berhubung bini gua bibirnya. Nah itu, nggak nyambung. Jadi bebek. Apa? Bebek. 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 Tuh. Gua tanya lagi. Kalau tanya lagi? Gua tanya lagi. Mbok, ngomong-ngomong berumah tangga sama si Arjun udah dapet keturunan berapa, Pok? 2. Kata bini gua tuh. Iya. Laki satu, perempuan satu. Yang laki-laki udah lulus kelas 6. SD, iya, yang perempuan saat ini baru umur 2,5 tahun, baru bisa ngetot. Baru bisa apa? Yang satu Laki-laki tuh udah Ya. besar lulus kelas 6. Benar, lulus kelas 6. Yang perempuan katanya Sapian. Sapian. Baru umur 2,5 tahun. Iya. Katanya baru bisa ngesot kalau kayak orang mah. Iya, baru bisa ngesot. Pan lu tadi ngomongnya bisa. Berhubung nih bini lu nih nggak nyambung baru bisa ngesot. Bisa ngesot. Aduh. Ngesot, baru bisa ngesot. Jadi bini lu mah bisa ngesot. Bisa ngesot. PA nih bini begitu masih dipiara aja. Nongkos ya. Sayang, namanya Bang. sayang mah. Bang, saya mah suka nonton TV, nonton bool. Apa nonton? Iya, Nonton bola maksudnya. Atau nonton bool. Wah, mentang-mentang bini gua bibir retak apa aja dijadiin. Udah. Lah, segala begitu lo. Udah jangan, gua juga maaf ngebongkar rahasia bini lo yang bibirnya retak. Ya sekarang begini, John. Ya. Lo datang ke rumah tangga gua. Kenapa? Boleh dikatakan tahu datangnya lu. Betul. Tapi tujuan lu yang gua belum tahu. Oh. Terangkan, bicara di depan gua. Lo mau tahu tujuan gua? Itu. Ini begini, Play. Bagaimana? Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Ya. Gua mau berkeluh kesah sama lo. Keluh kesahnya apa? Keluh Kekeluhan kesah gua. Iya. Malam ini gua udah puyeng kagak punya duit. Lah, gua minta pendapat sama lo bagaimana nih biar nih malam kita keluar bisa dapat duit yang banyak. Jadi kalau kesah lo datang ke rumah gua cuma yang bicara lo duit. Iya. Sama tujuannya. Lo sama. Gua juga sedang memikirkan masalah uang. Banyak yang harus gua pikirkan di hari ini. Benar. Bisa kita keluar berdua tanpa seizin Bang Ketir. Iya. Tapi kalau ada apa-apa kita dapat masalah. Kita dapat masalah. Sekarang begini aja dah. Iya. Gua nggak bisa bentangin di depan lu. Masalah keuangan. Kita berangkat ke rumah Bang Ketir, pimpinan kita. Kapan hari kita berangkat? Nih hari. Ayo lah. Yuk. Ayo. Masih bisa betot. Tolol ini anak. Bini begitu dipiara doya. Bisa ngetot. Berangkat nih hari ke rumah Bang Ketir. Iring siar gitu. Bagaimana kabar Bang Ketir? Berangkat. Gua baru keluar, gua udah diketawain lu. Waduh. Hehehe. Siapa? Itu orang pada ngetawain gua. Ngetawain lu kenapa? Sambil ngomong udah bilang. Iya. Siapa tuh baru keluar? Iya. Mukanya kayak setan. Sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Mat Ketir lu mukanya kayak setan. Gua dibilang si Ketir katanya mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Ketir. Gua kepret lu. Waduh. Sampai kena gerak agraria lu. Aduh. Ya, saya yang disebut Mandor Ketir. Waduh. Tahu lu Mandor Ketir? Waduh, di mana itu? Orang tua gua dulunya. Oh iya. Kenapa, Mak? Gua kata begitu. Benar. Saya dinamain Mandor Ketir. Lu dulu waktu buntingnya orang-orang 9 bulan, lu mah sampai 13 bulan. Aduh. Sama dia. Di perut ngaduk mulu kata dia tuh. Waduh. Gua makan ini ngidamnya pahit, getir. Waduh. Makan pare pahit, getir. Oh. Kalau makan gula manis kata dia. Benar itu mah. Bener dok, makan gula manis. Lah, benar. Kalau makan pare, ya makan pare mah pahit, getir. Getir. Gua dinamain Mandor Ketir. Waduh. Gua udah sewot aja. Gua kalau bukan orang tua gua tabokin bener-bener. Jangan. Gua walaupun begini gua juara dok. Bener-bener. Asli tanpa tinggal gua di daerah Cengkareng. Waduh. Tahu lu Cengkareng? Cengkareng. Cengkareng itu Cengkareng kampung belakang. Cengkareng kampung belakang. Deket kelor situ. Bukan Cengkareng. Kelor-kelor lu. Dulu gua nih biar begini gua pesantren do, dididik sama orang tua gua. Pesantren ya? Pesantren di Tebu Ireng gua. Oh, di Jawa Timur ya? Di Tebu Ireng. Iya, sono Jawa Timur. Di pun Tebu yang Ireng. Waduh, itu mah. Gua apalin sifat 20, gua apalin semua. Aduh, sifat 20. Gua apalin semua sifat 20. Yang kitab. Sifat 20. Iya, dipakai kitab itu. Sifat biduan gua apalin dari 1 sampai 20. Dicolongin kali itu mah. Ya, baik. Kawan belum sampai mau kir pendapat bagaimana mestinya. Cukup, baik, tunggu kawannya. Itu dok, nanti tuh bisaan. Iya dok, dasar rumahnya cokek dok. Apaan lo? Malu bukannya cokek joun. Joun mana lu? Oh, Norolele. Iya, si PA. Nih rumahnya Bang Mandor Mat kecil. Mana? Ini. Oh, ini rumahnya. Lo dengerin. Gua dengerin. Yang namanya Mandor, lo tahu? Hah? Biar katanya gubuk tempat diamnya. Iya. Orangnya bijak. Orangnya bijak. Pimpinan kita. Ini namanya juga Mandor. Nah, Mandor tinggal Mandor. Mandor tinggal Mandor. Kalau misal kita sampai kita bukan mualaf, bukan mualim, bukan ustadz. Assalamualaikum, kuluknya bagus. Betul. Kita seorang jawara preman. Kita keluar. Jawara. Mandor ketirnya lu pukul. Uji pendapatnya. Keluar. Nah, kayak 23 menang. Sepatu. Sendal jepit. Tengok. Siapa itu? Gua baru sampai dor PA. Pengen ngopi. Belum dibeli. Remjada tetangga. Gua lagi pusing nungguin kawan gua. Ya. Belum pada nyampe. Si Aju nama si Kepe. Waduh. Si Kepe anak Rawa Bengkel. Iya. Si Arjun anak Tegalalur. Waduh. Nih gua anak Cengkareng belakang. Waduh. Bang Mandor Mat Ketir mukanya geseng kayak habis kena rudal Israel. Itu orang dia makanya kena kebakaran di rawa kucing, kena rudal Israel. Muka udah kagak kebentuk begitu muka. Tahu. Muka udah kagak kebentuk. Ini kita belum ngadu belum apa nih udah waduh. Deg-degan ini sawan kaki mengajakin berani ini, tapi lelinian. Coba dah. Yang namanya mandor tinggal mandor. Mandor tinggal mandor. Pimpinan tinggal pimpinan. Pimpinan mencoba. Kita mencoba. Mencoba. Lu sono anda. Gua kacokin bangun. Gua kenapa gua mau nemuin tamu apa bawa kopi apa bawa rokok? Kenapa ngalang-ngalangin? Bacok, bacok bandor ketir PA. Bacok tuh bangku biar pada patah. Ayo bacok. Gua bacokin. Bacok. Kalau pengen nggak ganti sama lu. Ya sembarangan. Pas bin kumis juga tuh boleh nyewa sama yang punya tenda. Kalau lu bacokin pada patah ngeganti lu. Lenong aturan 15 juta kurang 270. Geblak. Ya. Bangsa mandor. Bacok. Wadah ambak nih, bangsa muka udah pada kesel kena rudal Israel kayak gitu. Bacok kok. Gua juara. Juara kentut. PA. Lu pakai ngelawan sama gua. Woi, bangku diomelin bangku kan PA. Bego, bangku kayak apa kayak? Iya. Kayak ngalang-ngalangin gua. Lu nggak tahu gua punya permainan. Kentut no mainan lu banyak mobil-mobilan no. Waduh. Woi. Mati jadi liatin aja ntar kemati malaganya. Garin kalau dia mati bininya gua bawa. Enggak dah, malu. Ngomong apa lu? Agak aku malah lagaan dia hilang. Lagaan gua ketok tanah lu. Gua makin lagain bangku dong. Gua nungguin teman gua dong. Iya. Ewot gua. Najis gua ngeliatnya. Datang nih anak nih. Bener, kalau bukan pimpinan. Pagi-pagi aja udah diparani ke rumah gua. Emang kan gitu. Ngebohongnya jadi. Ngebohong, gede bohong. Gede bohong. Lu pikirin Jun. Nih anak gua yang sapian lagi BAB. Oh lagi BAB? Lah iya buang-buang air terus. Buang-buang air. Gua datang ke rumah Bang Mat Getir. Iya, lah pimpinan. Lah pimpinan. Lah kalau bukan dia pimpinan yang nolong gua siapa lagi? Lu kan anak gua. Gua kan anak gua. Iya, gua datang. 15 juta. Kentut. 15 juta kentut no kentut. Iya kemarin gua cipirin. Dia bohong. Buset, pas begitu bener orangnya mah ada lagi merungkut aja, Bang. Jadi lu plek, iya. Ini ngomong-ngomong saya lagi ada kesulitan, Bang. Kesulitan apa lu? Anu anak saya yang sapian BAB. J, emang udah dibawa ke medis? Wah, berboro duitnya kata gua gitu. Ya. Ke dalam sama bininya berdua. Buset ngambil duit 3.000. 3.000 nih katanya ada 3.000 lu beli satu tetra aja. Emang anak gua korengan. Lu nolongin gua jangan dicekek, ntar gua sama dia nggak mati, malah lu matinya gua. Atuh nggak nolongin. Atuh nolongin, langsung gua dicekek. Gua sewot teh, lu. Lebaran THR gua tuh gua ngarepan gua deh. Gua mah. Lo, gua mau THR yang kemarin tuh. Udah masa bayar beler 4. Beler 4. Ayam beler. Nenek sama mabok lu. Nenek gua, mertua gua, ponakan gua, anak gua. Buset, sengenep gua datang ampau segini numpuk. Ampau gede tuh. Gua ada ampau panjang. Buset, barang gua hitung di rumah cuma 45.000. Satu cukup di mana yang beler 4 45.000? Atau ambil gede 40.000. Sewot gua sama dia. Udah ini, bukan begitu loh. Kayak yang bawa tungkat besi aja. Gua juara dong. Bener. Ngasih dua piring gua sepak aja dalam kaku. Ayo buang tuh. Gua bangku makin ngejatuhin gua. Ini kan mandor ketir PA mandor doyok. Tadi mau dibacokin nggak jadi, nggak ganti. Lu buang bangkut no. Banyak no, bos kuno lagi nonton sama bininya. Tuh banyak tuh, anak kecil. Tak dibuang, kena jidat anak kecil. Bocor jidat anak kecil tuh. Bocor. Nah mau nggak mau, dibawa ke rumah sakit. Dibawa ke rumah sakit. Di rumah sakit Tangerang. Yang apa namanya? Insana Insani. Wow. Insana Insani, bego. Oh, yang penting ada ninya. Insana. Disuntik tuh anak kecil. Nyuntik berapa? 445. Yang disuntik nih cuma dibool, bool. Kurang lagi dah tuh duit. Kurang lagi. Dong-dong nih tetangga gua. Ini gara-gara lu gua domelin tetangga lu. Siapa itu? Lu marah ngomelin gua. Lu pukul. Gua marah. Lu marah. Gua marah. Gua liatin tenaga. Lu liatin. Gua liatin dari depan. Lu ini berani. Gua nggak berani. Yang berani belakangan. Yang takut lu anak. Ini lo. Gua liatin. Assalamualaikum, Mak. Bujuk, dia duduk nih. Hantu apa manusia ini? Hei, Pea, bangku gua jangan didudukin. Hei, lu tidur di situ lu, ntar kecepirit lu. Setan bener lu. Berantem. Bangun. Apaan lu? Bangku gua jangan didudukin. Lah terserah gua. Mau gua duduk, mau gua berdiri, kayak apa urusannya sama lu? Lah urusan gua, ini rumah tangga gua. Ini bangku gua. Mana bangku lu? Saiful Hajat boleh nyewa di aku bangku. Dasar bego lu, mandor tolol. Lah gua ditolol-tololin. PR jadah lu. Sini. Sini. Anak kurang ajar bener ini. Lu waduh Jun, baca istighfar Jun, istighfar bego. Lu nyel-nyelin dia lu, kena ilahi lu. Apaan mau bawa ilahi lu? Itu kan bapak lu, boleh bikin lu siapa lu? Bapak lu, ada itu. Biar mukanya angus bapak lu. Najis, gua punya bapak ke dia. Najis gimana lu? Setan dulu. Lu setan. Woi. Jangan duluin. Gua masukin lagi lu ke mak lu, gua masukin lu. Masukin. Lu gua tenggelamin lagi lu. Ini yang punya, kalau punya bapak begini gua kubur hidup-hidup kamu gua. Buset. Nih mari nih. Sopan santun apa sama orang tua lu? Sono. Waduh, gua bilang jangan ngikut milu. Milu bang, milu pak kalian lu. Gua suruh lu ibadah ngaji. Ibadah apa gua jam segini? Sholat isya udah kelar bego. Sholat apa? Gua sholat sendirian gua. Gua suruh sholat Jumat, sholat hajat. Hari ini hari apa? Hari Minggu. Iya gua sholat Jumat hari Minggu. Jadi si PA. Gua dipakai Pak E. Tolol yang mungkin ikan. Lah gua ditolol-tololin loh. Hari Minggu disuruh sholat Jumat. Daripada lu bego. Emang ini hari Jumat? Hari Minggu. Hari Jumat tanggal merah. Kata dia kalau Jumat tanggal merah berarti sholat Jumat libur ya. Buset si bego kata gua. Hehe. Gua kan kayak begini juga orang tuanya, iya bener nggak? Lah iya. Lah gua dibega-begain. Nih bu nih, pak nih akibat bikin anak malam takbiran nih. Orang-orang pada takbiran, saya mamanya Untung lu nggak gagu lu. Iya, gua gagu-gagu. Malam takbiran katanya gagu kalau punya anak kerja. PA. Tadi kebingungan, Ple. Ya. Kata dia, ini gua ke Lenong naik apa ya? Lah orang rumah deket sih kebingungan kata gua. Itu dari sini ke situ. Tinggal nyebrang doang kata gua. Bener. Ya emang dasarnya pemalas kata gua. Udah nggak usah bingung kata gua. Lu anak yang setia. Gua anak yang baik, anak soleh. Anak soleh. Pengen dapat pahala dong. Betul. Tenang kata gua. Lu anterin bapak. Gua anterin pakai kurung batang rame-rame. Waduh, ini anak masa nganterin orang tua pakai kurung batang? Lu akibat teman sama si Kepe lu. Jadi begini lu, senewen lu. Lu si senewen lu katanya. Bapak kagak ngajarin masa bapak lu dianterin sama kurung batang? Atau tahlilin sekalian. Biarin dia man, mati kagak mau yang begini. Mana itu si Kepe? No, lu cari no. Udah mikir. Gua sewot aja masih Kepe. Kalau duit mah pagi-pagi udah nyampe jam 6. Waalaikumsalam Bang Manur Marketing. Waalaikumsalam. Yailah si Keple rumahnya. Lu Ple. Saya Bang Manur. Kawan gua rupanya ini. Keple kawan abang. Untung kelihatan belakangnya. Untung saya juga bisa ngope lari Bang. Mana si Arjun? Itu. Suruh kemari, emang gua lagi tungguin lo. Masuk. Lu kemari, Keple. Ngapain di dalam lu, PA? Salim. Bang, minta hampura. Ngomongnya tuh lu. Mau diongkosin besok sekolah lo. Ini begini, Ple. Iya. Lu tahu kita jadi preman. Nah, bener Bang. Tukang salaran. Bener. Di Cengkareng. Nah, Kelogor, Tanjung Priuk. Itu Bang. Kita udah setiap hari begini-begini aja. Siapa yang nggak kenal sama Bang Manur Mat Ketir? Sama Mat Ceple, sama Arjun. Jangankan orangnya, bajunya udah pasti nyangkut. Orang pada kabur, bis bau. Sial lo. Maksud gua mau ajak berunding sama lo. Iya. Lo tahu kan? Betul. Daerah Tanjung Priuk. Maksud gua pengen naikin badan gua. Tujuan apa? Iya, gua mau pengen jadi kepala kuli di Tanjung Priuk. Tuh. Bener nih. Gitu. Kalau ini naikin badan. Apa salahnya namanya udah populer, Bang Mandor Ketir. Bener, tujuan abang bagus. Nah, dari pik 1 sampai pik 20 itu gajinya udah lumayan. Kalau saya dengar emang bener bang. Udah cukup lumayan itu gajinya. Kita rampas kepala kuli di Tanjung Priok. Siapa namanya kepala kuli itu? Itu Rojali. Rojali? Kepala kulinya. Tetap masih dia yang megang? Dari pik 1 sampai pik 20? Iya. Bang, udah waktunya. Cuman begini. Iya. Gua belum punya andalan ibarat ilmu. Jampe pemakai gua punya tuna. Tapi syarat yang gua belum punya. Nah, gua ingat uak gua itu yang di Serang bernama Uak Kilap. Oh, Uak Kilap. Terus engkong gua punya pusaka golok merah berkepala naga. Oh, jadi engkongnya Bang Mandor Mas Ketir punya golok. Golok merah yang disebut berkepala naga. Mungkin itu 1441 kuda kekuatan. Wah, itu bang. Itu. Jadi gua mau ajak lu, gua mau pinjam golok buat ngerebut kepala kuli si Rojali. Si Rojali. Ayo berangkat ke Serang. Ini hari bang kita berangkat. Kalau memang tujuan abang ingin mengambil golok merah berkepala naga buat ngerampas kepala kuli si Rojali. Jom, jangan lama. Ayo, berangkat. Ayo. Mat Getir mau jadi kepala kuli di Tanjung Priok buat rebut kejagaannya si Rojali di Tanjung Priok. Baik, berangkat ke daerah Serang. Iya. Assalamualaikum, selamat malam. Saya yang bernama Jaka, anak dari Bapak Kilap. Setelah sekian lamanya saya hidup atas perintah orang tua. Dulu orang tua saya memang buas, tapi sekarang orang tua saya sudah menjadi orang yang benar. Dia titipkan saya kepada kiai untuk menjadi penerusnya. Cuma setelah sekian lamanya saya hidup di pondok pesantren, rasa tidak enak dalam pemikiran saya apa yang terjadi terhadap keluarga saya. Baik ini hari, saya kembali, saya akan lihat bagaimana keadaan keluarga saya. Siapa yang malam-malam gantang kambing itu? Nih, Bang Promong biasanya nih. Gua patokin. Tatak. Kambing. Iya! Jangan pada mesem lo. Gua tandangin satu-satu gempor. Belum kenal gue. Nih, ya nih. Jagoan! Iya, jagoan. Nggak ada tandingannya. Paling kalahnya gue mau bini. Kenapa gue bilang kalah mau bini? Kenapa tuh? Pada waktu main pulang dari Pondok Kacang, biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Sereset bini gue ke dapur. Gue kira bikin kopi. Pala gua digedik sama lumpang batu dong. Darah moncor darah. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis, gua jagoan. Iya. Cuma gua kesurupan. Gua kesurupan. Kesurupan gua. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek dicampur pete. Apa? Merongkol di dengkek sambil nete. Emang ajib aja. Apa dia sama patah? Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan gantian. Kesurupannya yang gantian gitu. Gantian. Tahu itu kesurupan apa gantian? Giliran. Iya. Kesurupannya bini gua ngomongnya begini, Dok. Bagaimana? Pengen makan lontong sama ketimun. Dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya lagi? Jadi sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Sebenarnya batin gua lagi sedih, Dok. Oh sedih, jagoan. Sedih. Ditinggal kedua orang tua. Waduh. Bapak kagak, emak kagak. Jangan ditiup rencana. Katanya sedih. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Lumayan 2 ember mah. Bisa jadi buat ngeguyur lu. Gua takut selampangnya ditiup suling berbunyi bangsing. Mantun. Bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling. Apa? Anunya patah. Ada. Kalau lu anunya patah, besok datang ke rumah gua ada obatnya. Apa tuh? Martil sama obeng. Gua katokin pelan-pelan. Belatak, belatak, belatak. Jadi dah. Jadi dah. Iya. Masa iya lama-lama kagak botak. Keamanan. 18 tahun gua pegang keamanan. Keamanan kampung ya? Bukan. Keamanan pabrik? Bukan. Iya, keamanan yang jagoan itu. Iya, yang jagoan dulu. Keamanan kelurahan. Bukan, keamanan di rumah orang kaya. Oh, centeng. Iya. Dulunya jawara beken. Iya, Bang. Nggak ada lawannya, nggak ada timpalannya. Benar. Kalau sekarang udah jadi haji. Udah sadar. Waduh. Dulu mau minum bareng sama gua, botol nggak geletak bebareng. Naik motor bensin habis bebareng. Nggak bisa jalan. Kagak bisa jalan bebareng. Ya, kalau sekarang miliknya gede udah jadi haji. Waduh, hebat. Nah, di daerah Tanjung Priok sebenarnya itu gua yang mau ditugasin jadi kepala kuli dong. Oh, begitu ya. Berhubung gua masih muda, tulang gua masih empuk. Iya, iya. Jadi gua belum sanggup. Oh. Sebab belum perintah atas gua punya majikan. Iya. Bukan begitu? Betul. Iya. Baik, satu ingatan, dua pikir. Belum sewa saya ke tempatnya Pak Haji Kil. Periksa pendapat apa jadi. Wah. Ganjil. Berangkat sekarang juga, tengok saya punya masjid. Thank you.